Untuk kalian yang lagi cari helm yang keren dan trendy kayak gini, nih jawabannya nih. Helm yang keren dan trendy yang cocok untuk kalian yang suka bepergian kayak gini nih. Tuh lihat deh, lihat bentukannya deh. Lihat bentukannya, Bos. Tuh. Tuh, kayak gini. Dari depan kacanya kayak ala-ala astronot kayak gini nih. Tuh lihat deh. Kacanya kayak ala-ala astronot kayak gitu kan. Tuh. Menarik banget. Dan ini pastinya bisa dinaik turunkan sesuai dengan selera kayak gitu tuh. Tuh, keren. Dan untuk bagian dalamnya dia pakai material yang empuk dengan foam yang pastinya lembut dan nyaman juga di kepala nih. Tuh kayak gitu. Nah, kacanya juga bersih, di bagian belakang tuh ada logonya ya kan. Dan ini udah SNI pula tuh, kalian bisa lihat ya di bagian belakang SNI. Nah, helm ini nyaman dipakai, termasuk di bagian pipi, ada penyangga pipihnya yang pastinya lembut juga dan nyaman di pipi tuh. Tuh, kayak gini. Helm yang enak dan nyaman dipakai untuk kalian riding kemana aja yang kayak ginian udah. Nah, untuk kalian yang kepengen, caranya gampang banget, langsung kalian check out aja tuh. Harganya mumpung masih murah di keranjang kiri bawah. Tuh, helm maco, trendy dan keren kayak gini nih. Check out sekarang juga.